Ilinniartitaanermut naalakkersuisoq Nivi Olsen. Misissuititsinermi iluatsippallaanngitsumi iluatsissappat aningaasaleeqqissavisi? Siullermik oqarusuppunga, takorluunngilarput aamma eqqarsaatiginngilarput aningaasaleeqqinnissaq. Oqalaarusuppunga uani, ilinniartitsisut qaammatit sisamat periarfissaqarsimapput immersuinissamut. Assigiinngitsuninngaanniit aamma peqquneqarsimapput, aamma taanna ilisimasariaqarparput. Imakkit aamma nammineerluni suleqataanikuuvoq innersuussutigalugu immersuinissaq. Aningaasaleeqqinnissamut pilersaaruteqanngilagut misissuinerup takutitai 25 procentiinnaat immersuinikuugaluartut tikkuussaqarmat, pingaarutilerujunnik imaat qimarratigisinnaanngisatsinnik. Taama massakkut qanoq iliortoqassava? Massakkut sulinerput aallutissuarput taanna suliarineqarsimasoq, aalajangiusimavarput atussallutigu. Tikkuussaqarmat, suliareqqikkaluaraanniluunniit tassaniittussani. Tassami 25 procentiinnaat akissuteqarsimapput. Taanna tamanna pissusissamisoorsuaraajuk? Pissusissamisuunngilaq, ilinniartitsisut nammineerlutik periarfissatsialassuaq uani iliuuseqarnissamut inuiaqatigiinni pitsaanerusumik meeqqatsinnut atugaqartitsilernissamut periarfissatsialassuaq peqataaffigisimanngimmammikku imaat ajuusaarutigivara taavalu akueriuminaatsillugu. Ilinniartitsisut imarkit siulittaasuat uani oqaloqatiginerani akissutigaa tassa naammagiinnartariaqassagipput taamatut inerneqarnera taanna tamanna isumaqatigaajuk? Inernerit ukua takutitaat aamma nammineq sissut oqaatigivaa ilinniartitsisuinnaanngillat apersorneqartut aamma angajoqqaartaqarput. Aamma ittuusut aamma tassani 50 procent sinnilaarlugit peqataasimapput. Atorluassuugut, atorsinnaasagut atussavagut, pingaarnerunngilaq uani ilinniartitsisut immersuisimanngillat uku imaassimannginngilat tikkuartuinerit tamakku unitsissinnarlugit tikkuagaqarpoq taanna rapporti ajornartorsiuteqarpugut aamma isigivarput taava aajuna suliassarput qanoq aaqqissuagut. Taava suliassat tamakkua qaqugu timitalerneqassappat? Ingerlapput massakkut isumaqatigiinnerit immaqaluunniit isumasioqatigiinnerit rapporti taanna aallaavigalugu ingerlaarput massakkut saqqummiunneqarnissaminnut piareersarneqarlutik. Ilinniartitaanermut naalakkersuisoq Nivi Olsen qujanaq periarfissaqarfigigatsigut.